Ih ndorm yie mbuo aengx nziouv nyei daaih bieqc nzangv ndaix mingh wuov ndiev ganh norm mungv ziouc. Ih hnoi naaiv 3 hlaax 30, hitv naaiv biaa norm ziangh hoc lengh deix mv bei. Yie mbuo taux naaiv nzangv ndaix ciangv deix yiem naaiv zuov. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Laengz zingh oc. Yiem jienv naaiv nzangv ndaix Cuotv nzangv ndaix daaih loh, cuotv daaih mv nzunc naaiv, aengx mingh ganh bieqc yiem Fresno njiec taux San Diego. Liuz yiem San Diego aengx mingh wuov ndiev Florida. Gan jienv daaih oc, gan jienv daaih mangc. Yie mbuo aengx taux naaiv San Diego daaih, yie mbuo aengx bieqc nzangv ndaix mingh. Yie naaiv mingh nor, 4 mong mv baac lorqc se taux ndiev. 4 norm ziangh hoc se taux ndiev. Jangx yie mbuo jiex daaih mv baac daaih aav lamh deix yietc norm ziangh hoc aqv. Yie taux naaiv naaiv, ndiev nzangv ndaix jiez sin wuov ndiev. Ga'naaiv dorh naaiv, ga'naaiv faaux yiem naaiv. Bienh ga'naaiv faaux yiem naaiv. Faaux cie. Mbuo naaiv bieqc jienv norm mingh wuov ndiev naaic, ga'maanh 4 mong nyei dorngx sai mingh duqv taux wuov. Norm ndaix faaux loh ninh. Norm yaac jiex loh, norm yaac mienh loh ninh. Se peix fuc lorqc. Peix fuc haic nzangv ndaix lorqc. Tin-Hungh gengh bun mienh bun janx haih zeix cuotv daaih hnangv nor ndaix. Norm naaiv jiez sin loh. Fong jienv cuotv. I'm gonna try to read a whole book on this flight. Nzuiz daaih janx baac duqv nzuiz gorngv. Nzuiz lamh ziangx. Lamh zaqc lorqc. Baengx ndutv mi'aqv cie. Shoot, did I give you my phone? Ndaatv nzien faaux nzien njiec lorqc. Lamh mi'aqv lorqc ninh. Put this on airplane mode. Mi'aqv lorqc ninh mbuo mi'aqv. Have doors armed and cross-checked for departure. San Diego mungv hlo ga'lorngc gaux hnangv. Biauv mbaengx mbaengx youz haav bung, haav go nyei. Alrighty, folks, if we can have your attention for just a moment, we'd like to point out this safety. Tuix tuix jienv cuotv loh. Ndiev maaih biaa norm juv norm siec norm ndaangc maengc. Yie mbuo yie naaic cuotv daaih. Maaih aengx gan jienv daaih. Dongh nzangv hoc daaih. Nzangv hoc. Dongh ga'baanh nyei naaic. Zuov lauh gorx. Daaih naaic Ndau-Hungh Ndau-Deic zuqc gan mingh, gan lungh diex tov diqv dien ndau daaih biopv la'miu. Za'naaiv maaih dorngx biopv la'miu aqv. Ndau ndongc naaiv jangv mv baac maiv dorngx biopv la'miu. Mangc gaax mouc benx yietc nzopv yietc nzopv wuov mangc gaax.